Ani mung Daniel Borok. Ani Koktang ni mung Sabono bernai majara. Sei kerengrok norok tamuhon. Sa kerengrok norok tamuhon. Elem genarok norok tamuhon. Hani bakrok jangnai rok norok tamuhon. Chini hakeluk mani. Sabono bernai majara. Asek borok ni langma kemakha. Boro bakalai thikya. Saboni besabo engkha. Kethai khosanai kerikha. Hau khaksangma tubuna bagai. Hani bakrok ngai. Bakrok lekhama batai layai. Sak bai naikol jak songsawi. Koktang bororokni langma sekamai. Tabuk tamuwan suglai. Baksani sai kemakha. Baksani hik kemakha. Baksani sa kemakha. Baksani buma bufa kemakha. Baksani takhuk bukuk kemakha. Baksani wasong komorkha. Baksani nokhuk kemakha. Baksani gami kemakha. Saboni bagai omhai engkha. Sabono bernai majara jengba. Sabo ba rujonai oboksa. Ang hono bakrok rok engnai nisla. Bakong balnai phano engtheng. Jesa phano engtheng. Majara sengjak kheteng. Abo choya buteng khatijak tong sorni along. Yaksama mampru solong.